Bajuha. Juha. Aja nih. Apa ya? Apa siapa namanya? Bang Romi. Iya, siapa namanya? Met, bukan Ismet. Ismet, gue baru ingat Ismet. Wah, ulah berebut. Jul, ngapain ya kemari? Bukannya waktu untuk kita ngeliatnya di sini juga ya? Iya, tahu deh. Siapa ya? Tanya aja sama mobil kali dia nyaut. Kok begini sih? Malu-maluin aja. Lu yang salah. Lu ketahuan celana gue belum pakai, mobilnya udah jalan aja. Ya udah sekalian aja buka semuanya, buka aja Tuh, semuanya. Buka, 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 Bantuin, bantuin, buka. Tuh, dia mau kan begitu orangnya, emosinya di mana aja. Udah Mamang tunggu di sini deh, mau masuk dulu sama Surti. Ya tapi tinggalin gue buat jajan. Di jajan. Ti. Enak aja mamang-mamang lu minta duitnya ke gua lu. Ti. Apa? Ngomong apa sih lu? Pengen tahu aja. Ih. Nih, Mang Ye, buat beli permen. Iya. Buset segini. Iya. Kira-kira aja, Ha. Gua kan belum ngerokok, belum minum es, masa serem. Udah deh, Mang Buluk puasa minum es, puasa segalanya. Udah, beli permen aja ya. Udah buka aja Bener sih. Pun pala mah emang bisa banget lo. Gua dapet jajan apa? Dia ke sono. Mendingan gua dagang. Sambil nungguin si Leha, mendingan gua dagang di sini. Pakai tangan dulu ah. Tuh, sebelah lagi mana? Ya ini. Aduh, malam gua terburu-buru. Dagangan banyak, pasti gua dapet duit. Salah lagi aja sih. Sekarang bener nih. Aduh, ketabrak.